donde cada rasgo nos dice en área triunfante. La Adriano, te llama. Adriano, yo aquí parado y no estaba grabando. A ese ser dotado de tanta majestad, mira qué encanto y la gentileza da. Acerquémonos, rodemos su hermosura. ¡Ey! ¿Para dónde van? ¿Para dónde? Tantas palabras para que ella sepa lo buena que está. Basta con decirte, mami, que tú eres muy hermosa. Y te lo digo con el corazón, no con la boca. Y que se mueran ahora mismo esos dos poetas. Nosotros. Está bien que me muera yo, si no es verdad lo que te digo. Eso sí. Que tú eres de mi jardín, la rosa más hermosa. Y de la botella mía, el trago que al tomarlo arranca de mi corazón las venas y trae la melancolía. Ajá. Este gran poeta no es más que una máscara, sobornador, un decorador, una blasfemia del arte, una sorpresa fatal. Un poeta que anda prometiendo cosas en lo alto, algo divino. Resulta ser un monstruo bicéfalo. Tu cintura es tan fina como tus manos y tu cadera es tan larga para ser envidiada por la más bella Solanca, al artista meditabundo. Tus ojos de terciopelo son tan brillantes como el brillo de las estrellas, más brillante que el sol. Así de hermosa mujer. Óiganme, poetas, a esa mujer yo la quiero, aunque venga del infierno o aunque venga del cielo. Tu rostro es divino y vierte confusamente la piedad y el crimen. Y se puede por esto compararte al vino. Oh, linda mujer, tú te retorces en la soledad de mi corazón. Sé cubierta de guirnalda, oh mujer exquisita. Piscina llena de virtud.